Hello, good morning sa tanan niya ko karon sa akong balay. At bang sa eskwelahan. Ang mga ka-guys, buntag pa man, ako'y planong magtanom na sa tanlad. Tanom kog tanlad. Akong gitanom ni mga ka-guys. Nagtanom sa ko og palya, oh. Nangunod na. Nanay unod mga ka-guys, dako kaayo, oh. Unod sa palya. Palya, oh, no, dako kayo unod sa akong palya, nasa liyo sa akong abuhan. Ay gamay naman namong space sa among balay. Oh, palya, oh. Kayo. Matayong palya. Tanom sa kog kambis, ug mga bulak. Mananong gitag mga tanom na tong kilid sa balay kay